أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. النبي صلى الله عليه وسلم وكرم الصحابة والقرم والتابعين ومن إلى يوم الدين. سمع عبد القادر الجيلاني سمع ومن الأب الكريم السمن عبد الله البنجري زين بن عبد الغني سنبل سمع الله الحبيب علي بن محمد الأمسي سمع الله الكريم لك السمع الرحمة والمغفرة والدرجة من الجنة. سيدنا لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يكتب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. صل على محمد أكرم داع مدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد أكرم داع مدعو إلى الحق. صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد الظالم بالتقى تهضم. يا رب صل على محمد الظالم بالتقى تهضم. يا رب صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما تعوق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما تعوق. يا
وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليك زين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في العيون كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الأحسان صورة كاملة ظهرت بهيكل محمود وتعطرت بوجودها أكناف الوجود وضرزت برز العواد بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى تجلى في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترلان حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا آل قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالحسن على نظام وتناهى في مجده وتعالى لاعظت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلالا وهو من فوق علم ما قدرته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم
أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأ هذه البشارة وترضاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وأصحابه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أمطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى
النبي خير البشر الذي أبى الحضر الذي خير البشر والدلال والقمر ونزل سلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانطلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي
يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت راياته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس، وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من نوره،
وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بدر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور. فأزهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيج. سبحان الله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور
ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وقعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتالوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله
صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزر إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجمعت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على يا جاد
أنكت علماء يا جلال الأرشاد الله الله إمامنا البنجلي صباحنا البجاري يا جلال الأرشاد إمام البجاري يا جلال الأرشاد إمام البجاري الأرشاد صباحنا البجاري يا جلال الأرشاد صباحنا البجاري يختار ذريات والنائر من بين أمات ببرش عالج ليدي تنقر شغاب طلهاري بلبكم شغاب الرحمن شعبت بل مولك النام شساد تنيرا بندام سلمان فارس دينا الدوام يا جلال الأرشاد إمام البجاري يا جلال الأرشاد إمام البجاري يا جلال الأرشاد مصباح البجاري يا جلال الأرشاد أرشد شفاكتان بنار محمد آمن قديم لبن أبو الصمد قديم جرمس الجمال الدين مفتي سمدرى شيخ عبد الرحمن مفتي ببنغ ششر ولي عبدان دلم بغر مرقى ذريتان يا جلال الأرشاد صباحنا البجاري
عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ولما نظم الذكر من درار الاوصاف الحمديه وقودا توجهت الى الله متوسلا بسيد وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم ان يجعل السعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وان يكتب عملي في الاعمال المقبوله وتوجه بالتوجهات الخالصه والصلات الموصولة اللهم يا من يلد التوجه الآمال فتعود ظاهرة وعلى باب عزتك ترحال فتغشاها منه الخيوطات الغامرة نتوجه إليك أشرف الوسائل لديك سيد المرسلين أمرك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وأميل راية دعوتك الشاملة الذي الأكبر المعوب لك المقصد بالشرب الأبخر في كل موطن من مواطن القرب والمظهر قاسم يمددك بعبادك وساكك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين أشرف الثقلين الأرض المحبوب الخالص المعصوص من جميع جل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه للأحباب اللهم إنا نقدم عليك جهاد النبي الكريم ونتوسل لك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب بغاية آمالنا فتقبل منا ما ضررنا من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباع من السالكين ولحقك وحكم من المؤدين ولهدك من الحافظين اللهم إن لنا طمعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين وتوجهنا بك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلني من نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظهره وعم ببركة والشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وهدم راية الدين القوي بجميع القدر منشورا ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنى وصورا واصب اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل وولاد الحكم بجميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي بالعز الحصين من جميع البلايا وبالهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل مثلك في خدمتك قائمه وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا من خير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Para hadirin jamaah haul yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita bersama-sama sudah membaca Maulid Simtud Durar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita para hadirin sebertanya hadir
Dan pada malam hari ini kita bersama-sama menghauli daripada Hadratus Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kelampayan. Dan yang kedua yaitu menghauli Al-Imamil Gutub Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Dan yang ketiga bersama-sama kita juga menghauli Hadratus Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Dan yang keempat yaitu menghauli daripada Jaddina Haji Mahrawi bin Abdul Mursyid dan Abdikal Fakir yaitu Ahbail Rusdi bin Basri. Mudah-mudahan dengan kita pada malam hari ini menghauli para aulia, wabil khusus yang kita hauli adalah seorang Sayyid atau Habib yaitu Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, yang mana kata beliau, barang siapa yang datang kepadaku, kata Habib Saleh, tidak akan kusia-siakan mereka dan hajatnya satu persatu akan kukabulkan. Ujar Sidin. Mudah-mudahan hajat kita sebenarnya hadir dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu hajat dunia bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian marilah bersama-sama kita mendengarkan daripada manaqib Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang akan disampaikan oleh guru mulia kita yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Fuaidi. Kepada beliau dengan segala hormat, fa'alaihi falyatafaddal mashkuran ma'jura. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lahu ala jami'in na'mat al-amri bittiba'il ulama fi qawlihi ta'ala qul ati'ullaha wa ati'ur rasulah wa ulil amri minkum. Wal muradu bi ulil amri an ba'dil mufassirin al-ulama. Wassalatu wassalamu ala asyrafil rusuli wal anbiya al-qaili ittabi'ul ulama fa innahum sirajullah fil alam. Falaulal ulama ulahalaka ummati wal qaili aidan al ulama warasatul anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa nujumil ihtida wa ala salikina manhajahum min ila yaumil jaza. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Mari kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita pada malam dan saat ini bersama-sama dapat berhadir, berkumpul, bersilaturahmi dalam acara tadinya kita bersama-sama membaca Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kita memutalai kembali manaqib daripada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudah-mudahan kita dengan berkat membaca manaqib Datuk Kelampayan ini, Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, sehingga mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan Allah taala umur dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang halal, dan mudah-mudahan segala permohonan kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Riwayat singkat manaqib Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sebesar-besar anugerah Allah, nikmat Allah atas ahli Banjar adalah mereka itu tadinya dalam keadaan gelap dan gulita, dalam keadaan jahil. Kemudian diadakannya seorang yang alim
yang menghimpunkan ilmu zahir dan ilmu batin, yaitu Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, nafa'anallahu bih wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ayah Datuk Kalampan yang namanya Abdullah hidup dalam masa kerajaan Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah. Abdullah adalah seorang pemuda yang saleh, yang mempunyai seorang istri yang salihah, bertempat tinggal di Desa Lukgabang, Kecamatan Astambul, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Pasangan suami istri yang saleh dan salihah ini selalu takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka dihormati oleh masyarakat setempat serta dicintai oleh sultan yang berkuasa pada masa itu. Hal ini terlihat manakala sultan mengadakan kunjungan ke kampung-kampung. Sultan menyempatkan diri singgah ke rumah Abdullah. Sudah beberapa lama mereka mengarungi bahtera rumah tangga, walaupun hidup tentram dan bahagia, tapi belum juga dikurnia anak sebagai penyambung keturunan. Maka mereka senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurnia anak yang saleh dan salihah. Bertepatan dengan bulan Ramadan, maka pasangan suami istri ini bertambah meningkatkan ibadahnya dan bermunajat kepada Allah menantikan Lailatul Qadar. Allah menugerahkan nikmat yang luar biasa kepada pasangan suami istri ini, yaitu ditemukannya dengan Lailatul Qadar. Dalam kesempatan mustajabah ini, keduanya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurnia keturunan yang soleh dan solehah. Allah yang bersifat Rahman dan Rahim Maha mendengar dengan segala permintaan hambanya. Beberapa bulan kemudian tampaklah tanda-tanda kehamilan istri beliau. Kurang lebih 6 bulan kemudian isi kandungannya bertepatan di bulan Ramadan tanggal 21. Allah kembali menugerahkan bagi keduanya nikmat yang luar biasa, yaitu malam mubarak, malam yang penuh keberkahan. Mereka menemui Lailatul Qadar. Mereka menyaksikan pohon-pohonan dan batu-batuan tunduk tersungkur bagaikan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Air sungai pun tampak membeku. Sesaat-saat demikian itu mereka berdua munajat dan memohon kepada Allah agar dikurnia anak yang alim lagi zahid. Manakala sampai waktunya, lahirlah seorang bayi laki-laki pada malam Khamis jam 3 tanggal 13 Safar tahun 1120 Hijriah bertepatan dengan tanggal 17 Maret tahun 1710 Miladiah. Maka pada situ diberi nama dengan nama Muhammad Ja'far. Kemudian beberapa lama kemudian diberi nama dengan nama Muhammad Arsyad. Semenjak kecil sudah nampak pada diri Muhammad Arsyad sifat-sifat terpuji, dan beliau bukan saja dicintai kedua orang tuanya tetapi juga dicintai oleh masyarakat di sekitarnya, dan mempunyai himmah yang tinggi untuk belajar tercermin pada dirinya, sehingga pada umur kurang lebih 7 tahun beliau sudah taat kepada Allah dan Rasulullah serta berbakti kepada orang tuanya. Kasih sayangnya kepada teman sebayanya dan hormat kepada masyarakat sekitarnya. Pada suatu hari tatkala Sultan Tamjidillah mengadakan kunjungan ke kampung Lukgabang, Sultan melihat beberapa lukisan yang sangat indah dan menarik. Lalu ia bertanya lukisan siapakah ini? Dan dijawab oleh masyarakat, ini adalah lukisan anak Abdullah. Maka Sultan langsung menemui kedua orang tua Muhammad Arsyad seraya menyampaikan hasratnya untuk mengasuh Muhammad Arsyad di istana guna memperdalam ilmu agama, itu dalam usia 7 tahun, agar kelak beliau bisa menjadi pimpinan di kemudian hari. Setelah ada kesempatan kedua belah pihak, maka dibawalah Muhammad Arsyad ke istana. Sultan sangat kasih sayang melebihi dari anaknya sendiri. Kemudian Sultan memerintahkan kepada menterinya untuk mencarikan seorang muallim, seorang guru agar mengajari Muhammad Arsyad di istana. Setelah beberapa hari, muallim itu mengajarinya ilmu agama dan membaca Al-Quran.
Maka muallim merasa kagum dan senang melihat kecerdasan Muhammad Arsyad dalam membaca Al-Quran dan syariat-syariat lainnya. Kemudian hal ini diceritakannya tentang kecerdasan dan kelebihan Muhammad Arsyad kepada Sultan. Alangkah gembira dan senangnya hati Sultan mendengar cerita muallim tersebut. Kemudian timbul hasrat di hati Sultan untuk memberangkatkan Muhammad Arsyad ke Makkatul Mukarramah untuk memperdalam ilmu agama. Menjelang remaja, Muhammad Arsyad tidur bersama beberapa menteri di istana. Ketika tertidur maka dilihat oleh salah seorang menteri tubuh Muhammad Arsyad terangkat dari tempat tidurnya kurang lebih 1 hasta. Lalu menteri itu memegang badannya dan terbangunlah Muhammad Arsyad dari tidurnya sambil menangis. Kemudian menteri itu bertanya, kenapa engkau menangis? Maka dijawab oleh Muhammad Arsyad, aku tadi bermimpi melihat seorang laki-laki membawa aku naik ke atas langit. Manakala engkau pegang badanku, terbangunlah aku. Dan setelah kejadian itu, melihatlah ia akan Lailatul Qadar dan memohon ia kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan ilmu dan yang bermanfaat dunia dan akhirat untuk dirinya dan zuriatnya hingga 7 turunan. Tidak lama kemudian Sultan mengawinkan Muhammad Arsyad dengan seorang perempuan yang soleh yang bernama Putri Bajut. Pasangan suami istri yang ideal dan harmonis. Putri Bajut seorang wanita yang taat kepada Allah dan berbakti kepada suami, sehingga ia pun turut serta menunjang dan berjuang agar cita-cita suaminya dapat tercapai. Dengan demikian terjalinlah hubungan suami istri yang penuh kasih sayang dalam menuntut ridha Allah. Beberapa bulan kemudian Putri Bajut hamil, maka bertambahlah kasih sayang suami istri tersebut. Hangatnya suasana bahagia masih terasa. Tercetuslah niat untuk pergi menuntut dan memperdalam ilmu agama ke tanah suci Makkatul Mukarramah. Beliau mengemukakan hasrat hatinya kepada istrinya yang tercinta. Mula-mula Putri Bajut sangat terkejut mendengar penuturan suaminya itu, mengingat kehamilannya sudah tampak membesar. Akhirnya dengan ketabahan hati dan lapang dada, Putri Bajut pun menyetujuinya. Setelah kesempatan berdua ini, barulah azam ini disampaikan kepada Sultan untuk mendapat restu dan persetujuan. Dan suami istri ini menghadap kepada Sultan untuk menyampaikan hasratnya pergi ke Makkah menuntut ilmu agama. Mendengar yang demikian itu, Sultan merasa gembira dan terharu karena permintaan tersebut sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Sultan waktu muallim menceritakan kecerdasan Muhammad Arsyad di waktu kecil. Kemudian Sultan mempersiapkan perbekalan Muhammad Arsyad pergi ke Makkah, dan kurang lebih 7 bulan kehamilan istrinya berangkatlah Muhammad Arsyad ke Makkatul Mukarramah. Dan setibanya di Makkah, beliau bermukim di kampung Syamiyah yang terkenal dengan nama Berhat Banjar, dan sampai sekarang rumah tersebut masih ada dulu dan dipelihara oleh zuriat beliau di sana. Beliau menuntut ilmu di Makkah kurang lebih 30 tahun. Di antara guru-guru beliau adalah Al-Alim Al-Allamah As-Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri Al-Azhari, Al-Alim Al-Allamah Syekh Islam Imam Al-Haramain Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, Al-Arif Billah Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, Al-Alim Al-Allamah Syekh Ahmad bin Abdul Mun'im Ad-Damanhuri, Al-Alim Al-Allamah Syekh Sayyid Abdul Faid Muhammad Al-Murtada bin Muhammad Az-Zabidi, pengarang Syarah Ihya'nya. Al-Alim Al-Allamah Syekh Hasan bin Ahmad Aqasi Al-Yamani, Al-Allamah Syekh Salim bin Abdullah Al-Bisri, Al-Alim Al-Allamah Syekh Siddiq bin Umar Khan, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abdullah bin Jazi Asy-Syarqawi, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz Al-Maghribi, Al-Alim Al-Allamah Syekh Sayyid Abdul Rahman bin Al-Ahdal, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abdul Rahman bin Abdul Mubin Al-Fattani, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abdul Ghani bin Syekh Muhammad Ridal, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abu Ubaidi As-Sanadi, Al-Alim Al-Allamah Syekh Abdul Wahab Al-Tantawi, Al-Alim Al-Allamah Maulana Sayyid Abdullah bin Al-Mirgani, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Jauhari, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Zain bin Faqih Jaluddin. Itu diantara guru-guru di Makkah. Kemudian di antara sahabat-sahabat beliau itu Alim Al-Allamah Syekh Abdul Rahman Abdul Samad bin Abdul Rahman Palembang, pengarang kitab Syiar Salikin, Alim Al-Allamah Syekh Abdul Rahman Misri Al-Batawi,
Al-Batawi. Al-Allamah Syekh Abdul Wahab Bugis sekaligus menantu beliau. Al-Allamah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani pengarang kitab Darus Samin, Thailand Selatan. Al-Allamah Syekh Muhammad Saleh bin Umar Semarang. Itu diantara sahabat-sahabat beliau yang menuntut ilmu di Makkah. Setelah beliau menguasai kurang lebih 35 fan ilmu agama, maka beliau diminta oleh guru-guru beliau untuk mengajar ilmu dan berfatwa di Makkatul Musyarrafah. Kurang lebih 30 tahun di Makkah, maka beliau berkeinginan menambah ilmu dan memperdalamnya ke negeri Mesir. Kemudian beliau bermusyawarah kepada sahabat-sahabatnya. Setelah ada kesepakatan bersama sahabat, maka pergi mereka ke negeri Mesir melalui jalan darat. Sebelum meneruskan perjalanan ke Mesir, terlebih dahulu mereka ziarah ke makam Rasulullah SAW dan istirahat beberapa lama di Madinatul Munawwarah. Dalam kesempatan tersebut mereka mengambil baiat kepada Al-Arif Billah Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman Al-Madani. Maka mereka dijadikan sebagai khalifah Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Syekh Muhammad Saman tersebut, tatkala mereka masih berada di Madinah, datanglah Syekhul Islam dari Mesir, yaitu alim allamah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi dengan beberapa muridnya untuk mengajar di Madinatul Munawwarah. Dalam kesempatan yang berharga ini digunakan oleh keempat serangkai tersebut untuk ikut serta belajar banyak masalah tanya jawab yang disebutkan oleh Syekhul Islam di dalam kitabnya Fatawal Madinah. Dan banyak lagi perkara-perkara agama yang dimuzarahkan oleh Maulana Syekh dengan sahabat-sahabatnya dengan Syekhul Islam tersebut. Kemudian 4 serangkai tersebut minta doa restu kepada Syekhul Islam untuk pergi ke Mesir memperdalam ilmu agama. Namun maksud 4 serangkai tersebut dicegah oleh Syekhul Islam seraya berkata, tidak ada di Mesir orang yang lebih ilmu daripada aku ini, dan ilmu kamu semuanya itu sudah cukup dan lengkap. Dan aku sarankan kamu semoga kembali saja ke Jawa, ke Indonesia, supaya kamu sebarkan dan kembangkan ilmu agama di daerah kamu masing-masing. Karena masyarakat dan bangsa kamu sangat mengharapkan kedatanganmu dan bimbingan kamu semua. Dan atas saran gurunya tersebut, kembalilah mereka ke Makkatul Musyarrafah untuk bersiap-siap kembali ke Jawa. Diriwayatkan dari anak-anak cucu Maulana Syekh Muhammad Asad bahwasanya Maulana Syekh Maulana Muhammad Asad mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Ditemukannya yaitu kadar 4 kali 1 kali di Istana Keraton Martapura dan 3 kali di Makkatul Musyarrafah. 3 kali berturut-turut beliau munajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniai keturunan yang alim lagi zahid hingga 7 turunan. Dan yang terakhir beliau minta kepada Allah agar dikurniai keturunannya dan umat Nabi Muhammad lainnya alim lagi zahid hingga hari kiamat. Setibanya mereka di Indonesia, tepatnya di Batawi, di Jakarta, mereka disambut dengan senang dan gembira oleh para alim ulama dan masyarakat Batawi. Di antaranya Al-Allamah Syekh Abdul Qahar. Dalam setiap pertemuan dengan para ulama banyak hal-hal yang dimuzakarahkan dan dirumuskan kesempatan dalam cara menyampaikan dakwah agar ajaran Islam dan akidah ahli sunnah wal jamaah dapat diterapkan semaksimal mungkin, sehingga terwujudlah masyarakat muslim yang benar-benar menghayati ajaran Islam. Selama Maulana Syekh Muhammad Asad berada di kota Batawi di Jakarta, beliau pernah membetulkan arah kiblat di beberapa masjid, di antaranya Masjid Al-Mansur di Jambatan 5 dan Masjid Pekojan. Hal ini disambut gembira dan rasa terima kasih yang dalam oleh para ulama dan masyarakat sekitarnya. Kurang lebih 2 bulan Maulana Syekh Muhammad Asad di Batawi terasa seperti hari raya, dijamu makan dan minum berkasih sayang dengan ikhlas dan menghormati dan saling hadiah menghadiahi. Setengah mereka itu akan setengahnya, dan ittifaq fatwa bahwa yang demikian itu adalah sifat mukmin yang disebutkan dalam Al-Quran, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mudah-mudahan ulama zaman ini masih ada seperti ulama zaman dahulu. Amin ya rabbal alamin.
Setelah sekian lama di Batawi di Jakarta, panggilan kampung halaman pun kian terasa. Maka minta izinlah Maulana Syekh Muhammad Arsyad kepada para ulama dan tokoh masyarakat setempat untuk pulang ke kampung halaman. Maka berangkatlah beliau bersama dengan saudaranya yang bernama Haji Zainal Abidin dan menantunya Syekh Abdul Wahab Bugis. Tatkala Sultan mendengar akan kedatangan Maulana Syekh Muhammad Arsyad dan rombongan ke Banjar, maka Sultan pada saat itu Sultan Tahmidillah bin Tamjidillah menghimpunkan semua menterinya dan rakyatnya sampai ke pelosok desa-desa untuk bersama-sama menyambut kedatangan Maulana Syekh Muhammad Arsyad dan rombongan dengan penuh hormat dan semeriah-meriahnya, dan menyediakan jamuan yang amat besar kepada sekalian ahli negeri Banjar. Berbahagialah dan bergembiralah oleh seluruh isi istana dan ahli negeri dengan kedatangan pimpinan agama yang ditunggu-tunggu selama kurang lebih 30 tahun. Kalau kita baca semuanya petang malaman so. Jadi ringkasnya di Martapura, Syekh Muhammad Arsyad membuka perkampungan baru yang dikenal dengan nama Kampung Dalam Pagar, membuat irigasi guna meningkatkan hasil pertanian, membentuk mahkamah syariat yang bertugas untuk memberi nasihat kepada para aparat kerajaan tentang hukum Islam yang diperlukan, dan berdakwah baik lisan maupun tulisan, dan juga dakwah bil hal. Dan juga beliau banyak mengarang kitab-kitab, di antaranya kitab Usuluddin, Tuhfatur Raqibin, Nuqtatul Ajlan, Kanzul Ma'rifat, Fatih Sulaiman Al-Qurdi, dan yang terkenal kitab Sabil Muhtadin. Jadi setelah dikarang, beliau mengarang kitab Sabil Muhtadin itu selama 2 tahun atas permintaan Sultan Tahmidillah untuk dikarangkan kitab fikih. Beliau mengarang mulai tahun 1193 Hijriah sampai 1195 Hijriah. Jadi 2 tahun lamanya. Selesai dibawa ke Makkah oleh Dang Sanaksin untuk diteliti, minta diteliti kepada ulama-ulama di Makkah. Di antaranya yang masih hidup pada saat itu Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani. Semuanya para ulama menyetujui dan mereka itu mensyukuri atas karangan Datuk Kalampayan. Dicetaklah pada saat itu pertama kali di kota Makkah, cetakan Makkah tahun 1300 Hijriah. Kemudian dicetak lagi yang kedua, cetakan kedua dibawa ke Turki, Istanbul, itu tahun 1302 Hijriah. Kemudian dicetak lagi cetakan ketiga tahun 1307 Hijriah di Mesir. Itu Sabil Muhtadin. Banyak manfaatnya, banyak faedahnya, berkahnya kalau kita membaca Sabil Muhtadin. Kemudian ringkasnya pada malam Selasa antara Maghrib dan Isya tanggal 6 Syawal tahun 1227 Hijriah bertepatan dengan tanggal 13 Oktober tahun 1812 Masihi, jadina Maulana Syekh Muhammad Arsyad menghadap panggilan Allah Subhanahu wa taala dalam usia 105 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Air mata jatuh berderai, awan mendung menyelimuti kepergian beliau. Seluruh penduduk Martapura khususnya dan Kalimantan pada umumnya berduyun-duyun datang bertakziah kepada seorang hamba yang arif ini. Mereka berduka cita karena ditinggalkan pemuka agama yang sangat dicintai oleh masyarakat. Seiring dengan derasnya derayan air mata, duka cita anak cucu, murid-murid dan masyarakat, hujan turun dengan derasnya yang membanjiri sungai-sungai yang memungkinkan wasiat Maulana Syekh Muhammad Arsyad untuk dimakamkan di Kalampayan. Jadi itulah ringkasnya daripada manaqib Datuk Kalampayan. Allahumma hulla ruhahu fi mahalil abrar wa taghammidhu birahmati ana al-laili wan nahar birahmatika ya rahim ya ghafar
waj'alillahumma fi qabrihi adhiya wan nur wal pusata was surur wal bahjata wal hubur innaka malikun ghafur. Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afina minal fitani ya rahmar rahimin ya rahmar rahimin ya rahimin wa sallallahu alaihi wa sallam rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ghafarallahu abdan qala la ilaha illallah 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 La ilaha illallah, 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, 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 ya
الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء المرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أهل السماوات والأرضين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ووالدينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين منا خصوصا سيد الخوال الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري كلام ثم إلى المرحوم حبيب صالح بن محسن الحميد Tanggul ثم إلى روح Syekh Khidmat Bashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari Sumaila Al-Marhum Haji Mahrawi bin Abdul Mursid Sumaila Al-Marhum Abdul Al-Fakir Ahbel Rusdi bin Basri Syaidillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكون مزيدا يا رب الحمد والثناء كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا في المال الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعلنا لي وسلم لك وتقبل ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا وما سبحنا اسمه العظيم وقلناه من يا الله يا الله ما صلينا على قدرة النبي والسمر رسول الله صلى الله عليه وسلم غير ذلك من أنواع الخيرات بعد المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة بركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ذلك ونقول لحضرة سيدنا ونبينا وشافعنا وقرتنا محمد صلى الله عليه وسلم سمع الله ربه وإخوان الأنبياء والمرسلين وصلى الله عليه وسلم عليه وعليهم أجمعين سمع الله لكل من الصحابة والقربة والتابعين ومن تبعهم مثل يوم الدين سمع الله ربات الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقرآن والسنن والسلف الصوفية والممكن وأولياء الكون أجمعين وصوابنا بذلك مع مزيد برك وإحسانك وأسس الله صاحب الهول الشيخ محمد رشيد عبد الله البنجري بسم الله الرحمن الحبيب صالح بن محسن الحميد تنقول بسم الله الرحمن الشيخ محمد كسب الأنور بن حجي إسماعيل البنجري بسم الله الرحمن أبديك حجي محراوي بن عبد المرسي بسم الله الرحمن أبديك أبا الحسن بن بصري أوصل اللهم ذلك الثواب بفضلك منا إليهم اللهم يفداء لهم من النار كن لهم من النار فكاكن لهم من النار ونجاة لهم من النار وحجابا لهم من النار غفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم يقوم روضهم من رياض الجنان ولا تجعل غفرا وفرد يا رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشمس والمغفرة والرضوان على قبورهم سمع الأرواح والدينا ومشايخنا وعلمنا وذويكم كان أجمعين سمع الله جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا ارحم الراحمين. اللهم جاهل فاتحة المعظمة والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في ديننا ودنيانا وحفرانا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقام اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.